Изеннер, оолағастар, изеннер, хызыҷағастар, изеннер, нанҷыларым минің. Пӱӱн мин сірерге нымах ыс пирерге сағынчам. Адалча ол «Махачы Тас Харах алып». Пас салғам аны мин. Чирі пасчы пӱдірде полды тидір, чизі пасчы тазырда полды тидір, чирнің кӧзігі сахчах тағ турча. Хар устығ пазында чылтырапча. Оң иңнінде кӧк тайғалар чайхалча, сол иңнінде хорым хайалар турча. Сахчах тигей тағның устығ пазынаң хазыр суғлар ыылап-суулап ахлап тур. Учы-пилінде алтын талай чатып тур. Алтын талайға астада тадар чоны чуртапча. Чарбы пірі солбыратча, пӱсӱре тайнапча. Ол чонның ээзі-пигі Чабал Харах Тартхан. Я, орта чоохтапчам мин сірерге, ил чоным. Хорада тартхан сӧӧк аттығ Чабал Харах Тартхан. Азыраан иҷезі Мохйах Поҷас Ӧреккен полған. Ӧскірген пабазы Хара Хут Ағысхан адалған. Хайдағ-да алыптың мӱнҷең ады пар полча. Аннаңар истіңер, хайдағ аның ат полған. Чізі пірдее тоспас, пірдее симірбес, мӱнҷе чох, хорада тартхан сӧӧк ат полған. Андағ даа пии полза, Чабал Харах Тартхан ол атха уғаа тыңғанған паза морсынған. Ол аттың илбек кӱзі пасха нимеде полған. Хайдағ даа от чізі кирен кӧбірген полчатсын, ол ат пірдее симірбеҷең, тоспаҷаң парасхан. Чисті прай мирген кӱске айландырҷаң. Хорада тартхан сӧӧк ат морсымнығ озырҷаң. Харнын ӱбіртіп, кистінең тыыда шалза, хуйун ибіріліп, тигірілзер кӧдіріл тур. Кӱгӱрт сапхан чіли чир тітіреп тур. Ағаа хоза сыдасча чох, чыс позыдыбысчаң. Иң кӱлӱк ибіркідегі хорада тартхан сӧӧк ат. Пірдее ниме ол чысха сыдаспинча кӱн алтында, хара айналар даа пурлахча чир алтында, ынчыхтар даа пурналарын чаап тынчыхчалар. Чабал чыста чыстап, харлығып хырылчалар. Че сӧӧк атта ла андағ алып кӱзі полбаан. Ат кӧдірбес, уғаа симіс Чабал Харах Тартхан ноға Ат кӧдірбес алып тіп адалған? Ол арғазына атха хаҷан даа алтанмаан. Чызығ арғас уйғуҷы хан-пиг полған. Аннаңар хорада тартхан игір сӧӧк аттығ Ат кӧдірбес Чабал Харах Тартхан адалған. Ноға аның ибіркі чоны чахсы чуртаан? Пірее ыырҷы чаанаң сахчах тигейзе килзӧк, Ат кӧдірбес алыбыс узирға тапли тӱсчек. Че ыырҷы пілбеҷең нимеде аның кӱзі. Ол сағынчам ох, хылыстаң пирізербіс. Чыдадаң ээк пастыра ілдіріп чалызарбыс. Че олаңайға нимес аның ады Чабал Харах Тартхан. Ӱзӱт ынчыхтарны кӧр салзох, сірліс сыхча. Чирче осхас харахтарына хан тол килче. Анаң молат музурухтарын хошладып, сазойда тапли тӱзіп, тундыра узи пирче. Сірер сағынчазар, ол хортах хозан чӱрек. Чох. Аны андағ Аның чааласчаң оңдайы молат тунчухтарының тизіктеріне кии тартса, анаң аны пурнынаң сыылада ӱрзе, аба чіли морлап, харағы хырлапча аның, пуға чіли мӱӱреп, харағы мухтапча аның. Сірер прайларың пілчезер, нимедір ол харах. Хаҷан ат кӧдірбес алып андағ харах тартса, ыырҷылар ол харахты истіп алахчалар, талчалар, миске хулахтары тунып, андар-мындар соон сӱрістіре тисчелер хайран постары. Ағаа хоза харах тартхан пигнің ады тазылатча. Хорада тартхан сӧӧк аттың чызы ибіре чайылча. Чаалазарға килген ыырҷылар ол чысха пулухча. Улуғ харах тартхан хорлаанына хулахтары тутча. Хайран постары тултың-талтың чӱгӱріп тисче. Аннаңар чон ол харах тартханнаң иптіг чуртапча. Чылғы маллары чаза толдыра чайылча. Амыр чуртас парча Сахчах тигей тағ алтында. Мына мында мин кӧмес тохтабызим. Кӧмес арачын алай айран чаалабызим. Амды адым пазох чортча, нымах анаң андар салылча. Ноға мин тохтаам, амды истіп алыңар, нанҷылар. Ниме мин ӱрікчем, піліп алыңар, туғаннар. Пірдеезі пілбеен, харах тартхан пигнің пазында, хойығ хара састығ кичегейнің алтында, чоон, хап-хара алты азахтығ піт чуртаптыр. Хайди піс Сахчах Хан Сын тигейінде чуртапчабыс, ана ідӧк олар чуртапча полбас па? Ам ол піт сағынча. Хошханах. Иди киліспес. Прайзы харах тартхан алыпты таныпча. Ибіркі прай хара айналар хорыхча. Ыырҷылар аны кӧр салза, ӱрігіп сызынча. А миннеңер пірдеезі чир ӱстӱнде пілбинче. Мин сині, мин сині, ниме чарабаан харах тартхан, пу хара холдың сазыңынаң хап алам. Анаң талбах чіли ибіріп, ибіріп, чирге талчыхтыра сабызам, парасхан. Піл син, минің алып адым кем полча. Чахсы ис харах тартхан кем хайғы салча. Тас харахтығ, тӱктіг, талтах азахтығ хара піт. Аны иди ирзапча кичегей алтында хурт. Аны иди махтанча сас аразында хара піт. Йо, иркем, кинҷем хара піт, хайди полдың? Кемге иди хыйғы сал турзаң, минің иреҷем? Айланча хара пітсер аның хада хонғаны. Аның ады Сас Арығ, падахай харын Сарығ піт. Пір саринзар кӧріп кӱлінче абахай піт хыс. Сол саринзар харап ылғапча сарығ піт хыс. Син пісті тастап парыпсың, хынғаным. Хайди мин чуртим пу халын сас аразында? Кем кӧрер синің сіргі палаларыңны мында? Олар прайзы хағдың алтында ӧл халарлар. Син чох харах тартханның пазында пар халарлар. Мӱнҷең дее адың синің чоғыл, себет. Молат хылызың даа чоғыл, алып хара піт. Хайдар иди тӱктеністің, минің иреҷем? Тасхарах піт хатын исті оңнап сағын тур. Тасхамағын хычып, пос алынҷа полбыраң тур. Хаборты чоохтапча минің сарығ піт абахайым. Меге мӱнҷең мирген ат кирек чаалазарға. Паза молат чітіг хылыс кирек кислезерге. Табырғанҷа чӱгӱрді алып Харабас тигейінзер. Ол туста харых тартхан алып пазын хычып сыххан. Хустуғ тырғағының тигейін хычып сыххан. Хайран тасхарах піт андар-мындар чӱгӱрче. Чилтік сас аразында хайран позы чазыпча. Чабал харых тартхан хатхырып ырлапча. Хара підім чӱгӱрчетсе, хара харным хычыпча, хара хазан хайнапчатса, тігдір сазым тарбайча. Хайдағ даа чыллар полчатса, хайран чоным кӧп ползын. Аар чуртаста хызыбасса, чілігніг сӧӧктер тайназын. Хара бастығ тадар чоным чир ӱстӱнде иң сӧліг. Орлиде мин сарнапчатсам, хан-пиглерді кем чарғылир? Тӱкчедең чабал харых тартхан пазох узи пирген. Тасхарах піт тигей пазында сағынча. Сала ла тудып албады мині татай. Адыр тохта, чабал харых тартхан. Мин дее саблан парам, Илхан. Ол туста ӧӧртін тӱнік саринаң хыл чібектең ірімҷік тӱс килген. Эг ана! Хайдағ талаан урун парды, ӧрінче минің тасхарах підім. Мына сиге пилен мӱнҷең адыҷах. Че хайдағ даа атты ӱгредерге кирек. Аннаңар олаңай ла хурын суурып, сулдырах чіли ірімҷіктің ахсына тартты. Позы тізең саламаңзыри ірімҷікке алтанды. Ірімҷік сабдар ат чіли соозыха турды. Анаң тоха-тоха тибініп чӱгӱр сыххан, андар-мындар айланып, учух сыххан. Тоғыра сергіріп, алтазахтаң тепленче. Че пірдее пос полбинча, хайран позы. Озырға ла ибіркіде тырлап парча. Хара піт ӧрініп хатхырча. Амды мин алыпсым, хысхырча хара піт. Мӱнҷең адым пар минің чир ӱстӱнде. Сынҷылға таап алып, холында ибірче. Хустығ бастығ молат чыдам пар минің холымда. Ана иди чоохтанып чорт парча хара піт. Ӱр бе, ас па чӱгӱртті ірімҷік адын. Кӧрзе, харых тартхан ханның пурнына читтір. Анзы тізең пурнын хычанынға тазылада апсырды. Апсыра чиліне хара піт адынаң хада ох ла чіли ухчуғып, чирде тапли тӱстілер. Экке, хайдағ чапсых сас аразы прай кӧпегес. Сағын тур пістің пиргі аал хара підібіс. Ол харых тартханның пазының пастағызына тӱсті. Ибіре кӧріп харап тур, от аразын кӧргілеп тур. Мында арса мин саблан парам прай чир ӱстӱне, харых тартханнаң даа махачы пол парам. Ам ахтапча прай кӱснең хайран позы. И, у, улдыра ӱрер адай табылар ба ибіркіде? тоғыр-сығыр алып пар ба кӧк от аразында? Пір дее ниме тапсабинча ибіркіде, пір дее ниме хыймыранминча от аразында. Пілдістіг, прайзы минең мында хорыхча. Минің ӱнім истіп, чир алтында чазынча. Хе-хе-хе! Кинетін чағынғы ағас пастары чайхали тӱсті. Тоозын кӧдіріліп, ағас хыҷыри тӱсті. Тас Харах. Хара піттің алнында алып сыхты. Я, удура ӱрер адай пар, хорыхпинчатсаң. Удура сығыр алып пар, туртухпинчатсаң. Ханаттығ, сеекірткес аттығ, хызыл хымысха адым полча. Искезің ме андағ алыптаңар, син, хара айна? Амды истім. Сеекірткес аттығ хызыл хымысха. Аны чоохтапчам мин, ірімҷік аттығ Тас Харах піт. Че, нахтаң пиріс кӧрең, хызыл хымысха. Че, чағынаң хабыс кӧрең, чызаң нымырха. Ікі пуға чіли удур-тӧдір уруныстылар. Нахтаң нах пастыра музырахтаң шалдылар. Улуғ харбас пасталды, хатығ тудыс азылды. Алып хымысха хара пітті айлан киліп тастады. Анзы талбах чіли учуғып, тізекке читіре чирге кір парды. Чодап-чудап сығып алды. Анаң хымысханы тӧпкен. Хайран хымысханың тістері ығыри тӱскен. Ахсының хара ханы пырли тӱскен. Хымысха артых киліп пітті ырах харазынаң тӧпкен. Хара піт сым турыбысхан. Анаң хатхырча: «Минің алтазах хайда кӧстедің читпес?» Анаң хымысханы пазынаң пастаң сӱскен. Хайдидір зе, чоохха кіргенде харындастар, алыптарның даа аттары урысча, чааласча. Ірімҷіктең сеекірткес мындох мыҷырасча. Че пірдеезі пірдеезін ут полбинча. Прайзынаң кӱстіг алып табылбинча. Ам піттең, ниме, хымысха харбасчалар, че пірдеезі пірдеезін ут полбинча, прайзынаң кӱстіг алып табылбинча. Ол туста оларның хыринҷа пағаҷах аттығ парчатхан. Ікі матыр алып сурынчалар пағанаң. Хымысха ахтап тур: «Паға, паға, тохтадах!» Хара піт хысхыр тур: «Піс ікӧлеңні чарғыладах!» Кем пу ибіркіде иң кӱстіг алып полча, кем прай хыҷан хыймыраны пір холда тутча? Пуак, пуак, пуак. Чарай, харбастарың пастаңар, илбек кӱстіг табанар. Паға оларға нандырча, ахсын чалғап ырзайча. Пазох хымысханаң піт харбасчалар, тутысчалар, че пірдеезі ас полбинча, чиңісті ал полбинча. Кӱн тооза харбас парча, тоозылғаны кӧрінминче. Пак, пак! Кӧрген-кӧрген оларны пағаҷах майығыбысхан. Анаң пітті, хымысханы, ірімҷікті, сеекірткесті узун тілінең чалғап азырыбысхан. Позы тізең тирең кӧлзер сегірібіскен. Прайзы сағынча, нымах мында тоозыл парған. Чох. Ол туста кӧлде сортан сӱс парчатхан. Ол пағаны азырыбысхан. Турна сортанны кӧр салған, аны ідӧк азырыбысхан. Киисче турнаны хаап, аны ідӧк азырыбысхан. Тос парып чирге одырғанда, аны пӱӱр азырыбысхан. Пӱӱрнің іткезіне сілігіп, ала парс азырыбысхан. Арғал пас килген, слон. Ала парсты азырарға иткен, че ол ит чібинче. Ала парсты позыдыбысхан. Ала парсха талаан полбаан. Ағаа пістің Харах Тартхан алыбыс урунған. Алып Харах Тартхан ала парстың харнын кизе сапхан. Аның пӱӱр сых килген. Аның харнын кизе сапхан. Аның киисче сых килген. Аның харнын кизе сапхан. Аның турна сых килген. Аның харнын чарыбысхан. Аның сортан сых килген. Аның харнын чарыбысхан. Аның пағаҷах сых килген. Аның харнын чарыбысхан. Чахсы кӧр турза, алып Харах Тартхан хара піт. Ока, пу піттің істінде кем полҷаң тіп сағынчатханда, Тас Харах піт оңарыл, ибіре кӧріп тур. Анаң ӱрче: «Хомысханы талдыра сапханын оңнапчам. Че пағаны, сортанны, турнаны, киисчені, пӱӱрні, ала парсты хаҷан чоо сапхам? Пірдее оңнап полбинчам, сағысха ал полбинчам». Харах Тартхан пітті кӧр салып, чара пазыбызарға иткен. Кинетін пазох пурнах читіскен. Анаң алып апсырған. Тас Харах піт ол чилге учуғып, ибзер нандыра айланған. Кӧрзе, падахай харын сарығ піт абахайы турча. Сірге палаҷахтарын имҷектепче, азырапча. Хаттың холтых алтыннаң алды, кічігей алтынзар пастырды. Алып кӱлӱгі айланды, абахайына сӧледі: «Прай аңнарны, прай хустарны синің ирің ӧдірді. Улуғ алып полып, ибінзер айланды. Харах Тартхан алып таңда хара піт асты». Амды олар ипти-тапти чуртапчалар, сарын кӧглеп сарнапчалар. Киртінмезер, пастарың хыҷаңар, пірее ниме тудып алзар, ол нименең сурыңар: «Кем ол ірімҷік аттығ чабал Тас Харах алып?» Мында нымах тоозылча, нанҷылар. Сірер амыр-хазых.